Ылбыт хатыңмыт сипсерин истебит налыйбыт чупуга эн бииккеби бу кеһе сүрәгим нөлүе теппите эн бисәгәрем бирге битте бите толбуты биһэхәйимнәнәр курдуга каспирди сулустар эйерги көрәнләр иһи бит чумпуну илләхти куспута эһиги эре бу сиргәй кәгәнте бите Үәһеннән булыттар оргуй тогусталар тусмаңан хоптолор нағылык таялла Нукта быт сирәнәр сипсиһәр курдуктар Ахтыс быт сүрәхтәр бир кемгә тәбәлләр Сәгәримәйәғә таптал бын әдәхпин Иһи бит чумпуну уй курдук курдукпун Ый солун батыһан сеттиһен хамсыққа Бу жолох түгенге уйтаран дайыққа Сәгәримәйәғә таптал бын әдәхпин Иһи бит чумпуну уй курдук курдукпун Ый солун батыһан сеттиһен хамсыққа Бу жолох түгенге